Merci de nous choisir pour vous informer. Voici les titres du journal. Le programme d'appui à la décentralisation à Tsévié capitalise les bonnes pratiques issues des sondages. Que faire pour éradiquer la délinquance juvénile? C'est autour de ce thème que le canton de Bli s'organise pour la fête du manioc cette année. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Nous ouvrons ce journal avec ces brèves. Le Conseil des ministres a adopté mardi un avant-projet de loi qui porte modification des articles 52, 59 et 60 de la Constitution. Ce projet de modification constitutionnelle concerne en particulier la limitation des mandats et le mode de scrutin à deux tours. Cette initiative est de nature à favoriser la préservation d'un climat de paix et de sérénité indispensable pour permettre au Togo d'intensifier les efforts visant à répondre aux préoccupations essentielles des populations en matière d'amélioration de leurs conditions de vie, indique le communiqué officiel. Lors du Conseil, le président Faure Gnassingbé a réaffirmé sa volonté d'ouverture et a invité les acteurs politiques au sens du dépassement pour faire aboutir le projet de révision constitutionnelle. Les acteurs de l'opposition togolaise se sont prononcés sur cette décision. Pour Dodji Apevon, le président des Forces démocratiques pour la République, c'est un signal fort qui est donné et nous attendons de voir la suite. Brigitte Kafui Adjamagbo Johnson, la responsable de la CDPA, a affirmé de son côté: «Nous voulons le retour à la Constitution de 1992 pour y croire vraiment», avant de demander une convocation rapide de l'Assemblée nationale. Cette décision du gouvernement n'a pas empêché la manifestation des partis politiques de l'opposition à Lomé ce mercredi pour exiger les réformes politiques et le vote des Togolais de la diaspora. L'avant-projet de loi annoncé hier en Conseil des ministres prévoit une limitation des mandats et pas seulement celui du président. Gilbert Bawara, le ministre de la fonction publique, a précisé ce mercredi dans une interview que cette limitation pourrait aussi s'appliquer aux députés et aux futurs sénateurs. «Nous devons innover dans le bon sens. La proposition est de limiter le mandat présidentiel à deux termes de 5 ans maximum.» Pour lui, la Constitution de 1992 n'est pas intangible et ne peut pas en faire un dogme. «Il n'y a pas de constitution parfaite», a-t-il précisé. La voix du Zio. À la mairie de Tsévié ce mercredi 6 septembre 2017, le conseil municipal, le comité de coordination locale, les médias et les volontaires du PAD se sont retrouvés pour capitaliser les expériences de bonnes pratiques issues des sondages par SMS initiés par la KfW dans le cadre du mécanisme de suivi évaluation par les TIC. L'objectif est d'élaborer un outil à utiliser dans les autres communes. Gameti Yawa Edem, experte de la KfW auprès de la commune de Tsévié. Nous avons eu à réaliser dans la commune de Tsévié quatre sondages sur des thématiques différentes et nous voulons nous arrêter pour voir qu'est-ce que nous pouvons partager comme bonne pratique avec les autres communes et quels ont été les défis et comment nous avons pu réussir à surmonter ces défis. Dans un premier temps, nous avons rappelé le contexte, ce que c'est que le PAD, même la composante 3, pour que nous tous, comme nous venons d'horizons divers, les CCL, le conseil, les citoyens bénévoles, pour que nous tous, nous nous rappelions, remémorions ce que nous avons fait sur les sondages. Et donc, après ce rappel, nous allons donner la parole en carrefour pour que les gens s'expriment sur ce qu'ils considèrent par rubrique comme ça a marché et qu'on peut partager avec les autres. Après, une plénière pour adopter de façon commune ce que nous tous nous considérons comme avoir marché et que nous pouvons donner comme exemple en matière d'expérience aux autres de la commune. Mise en œuvre depuis novembre 2014, le mécanisme de sondage a permis de recueillir avis et suggestions des citoyens à travers les technologies de l'information et de la communication et a été participatif. Nous parlons de participation citoyenne. Et donc, on parle de participation citoyenne, on considère toutes les composantes ou les couches sociales de la ville de Tsévié, y compris les femmes du marché. Les femmes conseillères, les femmes des organisations de la société civile et les femmes des médias, les femmes de toutes les couches de Tsévié. C'est pour ça que nous avons été ensemble pour réaliser ce processus. Et c'est ensemble que nous allons l'évaluer pour retenir ce qui a marché et ce qui n'a pas marché. Je voudrais remercier la population pour ses participations passées et les encourager à participer encore plus parce que c'est l'occasion qu'elles contribuent encore et à tous les sujets qui relèvent du développement de la commune de Tsévié qu'on va leur soumettre. Gameti Yawa Edem, experte de la KFW auprès de la commune de Tsévié. Les suggestions issues des sondages ont été prises en compte dans un document qui est déposé auprès de l'administration communale qui se chargera de l'exécution des projets qui y sont inscrits. Bruno Loglo est le président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié. La coopération germano-togolaise a en son sein la GZ et la KfW. C'est de la KfW qu'est sorti le programme d'appui à la décentralisation. La KfW qui assure le côté financier de la coopération aura à mettre à la disposition de notre chère ville des infrastructures marchandes telles que le marché, la gare routière, l'abattoir et quelques petites infrastructures comme le relais de la commune et autres. À partir de cet atelier, nous devons mettre les points sur les i, voir comment désormais le projet va évoluer dans ce sens. Vous n'êtes pas sans savoir qu'il y a 2, 3 semaines de cela, un atelier a été évalué à Lomé et s'il plaît à Dieu, au cours de l'année 2018, la construction du nouveau marché va prendre ses débuts. Bruno Leglo, président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié. Au cours de cet atelier, un travail de groupe a été mené sur les bonnes pratiques qui ont été observées au cours des différentes activités menées pendant les 2 années écoulées au niveau du PAD. Il a surtout porté sur le système d'évaluation des sondages menés par chaque groupe. Legba Moni Kodjo, président du comité de développement de la ville de Tsévié. Il y a les différents groupes, par exemple le groupe des membres du CCL, il y a le groupe des médias, le groupe des citoyens bénévoles et le groupe du conseil municipal de la commune de Tsévié. Donc à tour de rôle, les différents groupes ont eu à mettre un accent particulier sur les stratégies de mobilisation avant, pendant et après les sondages, les différentes activités que chaque groupe a amenées ou bien a eu à mener après les sondages, ce que le conseil municipal va faire pendant et après le sondage, les membres du CCL, ce que les membres du CCL doivent faire avant, pendant et après les sondages, les méthodes de travail, les stratégies de mobilisation adoptées avant, pendant et après les sondages et le devoir du conseil municipal après la présentation des recommandations par le CCL au conseil, ce que le conseil doit faire pour pouvoir assouvir ou bien venir prendre en considération les attentes de la communauté. Ces points ont été mis en relief et présentés à tour de rôle par chaque groupe de travail. Et après la présentation des travaux, ensemble, nous avons eu à améliorer les présentations qui ont été faites pour avoir un document fiable qui peut toutefois répliquer dans d'autres villes du pays lors de la réalisation des projets par des KFW. Écoutons les impressions de Madame Tutugena du Forum des éducatrices africaines, membre du CCL. L'atelier a été parfait à mon avis et j'ai des impressions que vraiment tous les acteurs participent à ce sondage. Les résultats ont été partagés par tout le monde, ce qui était déjà d'abord même connu depuis et tout le monde s'est impliqué dans les travaux en groupe. Le processus est par des SMS des citoyens qui sont validés par une équipe de volontaires et publiés sur une plateforme sécurisée. Ces points de vue sont ensuite soumis à une discussion publique suivie de prise de décision politique avec des réactions. La réalisation de ces sondages a révélé que la communication surtout doit être accentuée pour relever le niveau de participation. Le canton de Wli prépare la fête du manioc. L'appellation locale de ce tubercule est Agbeli. C'est à cause des vertus du manioc que le canton de Wli célèbre cette fête qui va connaître son apothéose le 16 septembre 2017. Webena Komla, président du comité d'organisation d'Agbelizan. Pour cette année, l'objectif de la fête d'Agbelizan, c'est que faire pour éradiquer la délinquance juvénile du canton de Wli. Agbelizan, on l'organise parce que Agbeli ou bien le manioc nous a vraiment sauvés durant trois temps de famine, en 77, en 83 et puis en 96. C'est le pourquoi on a opté donner une place prépondérante au manioc dans notre localité. Causerie, débat, exposition des produits dérivés de manioc et distribution de kits scolaires aux élèves font partie des activités au programme. Pour le comité d'organisation, il faut que la population se mobilise. Je demande à toute la population de Wli-Centre à se mobiliser, à sortir ensemble comme un seul homme pour pouvoir donner encore, à fêter avec ferveur cette année. J'invite aussi tous les villages environnants à sortir pour nous aider à être ensemble et à vivre encore ensemble cette fête cette année. Webena Komla, président du comité d'organisation d'Agbeliza. La voix du Zion. Musique pour clore ce journal, je vous propose d'écouter le morceau africain d'Olivier Chewa. Wow, Africain, c'est mon histoire, c'est notre histoire. Écoutez-moi, j'ai dû quitter tous les miens dans ma valise. Les rêves d'une meilleure vie, j'ai dû laisser mes racines et n'emporter que quelques souvenirs. J'ai parcouru des mers et des villes. J'ai vu comment Dubaï se construit par sa richesse et son économie. Voilà qu'arrive la Chine, qu'avons-nous appris, frère? Africain, je me demande souvent, est-ce qu'un jour mon peuple s'en sortira avec tant de richesse et d'abondance? Nous sommes toujours là, battant des bras. Africain, je me demande souvent si cette main n'est qu'une malédiction. Avec tant de richesse et d'abondance, nous sommes toujours là, battant des bras. Oh. Africain, un morceau signé Olivier Chewa. Fin de ce journal. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Denis Gossou, réalisation Charlotte Tomfaya. Le rappel des titres. Le programme d'appui à la décentralisation à Tsévié capitalise les bonnes pratiques issues des sondages. Que faire pour éradiquer la délinquance juvénile? C'est autour de ce thème que le canton de Wli s'organise pour la fête du manioc cette année. Nous vous quittons avec cette citation de Mère Teresa. Pour ce qui est de l'argent, il viendra bien. Si nous cherchons d'abord le royaume de Dieu, le reste sera donné par surcroît. Au revoir. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola nyuiwo, aƒetɔwo kple aƒenɔwo, miede gbe na mi eye mieda akpe na mi be miegale to dzi na míaƒe wɔna. Egadze mía ŋu be mía anɔ du kpli mi ase dukɔme nyadzɔdzɔwo. Ame ɖiɖo si ʋẽ le wo gblɔm eye Charlotte on Fire le mɔɖaŋudɔwɔƒea. Míase nyatakakawo. KFW ƒe paɖoɖoa ewɔ akɔnta ɖeɖe ɖe gogododo aɖe kple Tsévié dukɔa ku ɖe asia gbe. Ƒe ɣleti asieke ƒe ŋkeke atɔ̃a nyea charité alo lɔlɔ̃nuwɔwɔ ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Nu ka ta mɔkula aɖewo mewɔa ɖe mɔzɔsewo dzi o? Wo dometɔ aɖewo ɖe nu me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ƒe ɣleti asiekɛa ƒe ŋkeke atɔ̃ va yia nye Charité alo lɔlɔ̃nu nuwɔwɔ ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Dukɔ ƒoƒuawo ɖo ŋkeke sia anyi hena dukɔwo, amegbetɔwo kple hatsotso vovovoawo hehe ɖe eɖe tsɔ le kpekpe ɖe amegbetɔ ŋu to lɔlɔ̃nu faa dɔwɔwɔwo me. Le mawunya nuɖeɖe nu la, lɔlɔ̃nunuwɔwɔ nye nu si ɖea lɔlɔ̃ ɖe Mawu kple amegbetɔ ŋu eye wònye nɔnɔme nyui ɖeɖe ɖe go ɖe ame sia ame ŋu si wɔe be hatsotso Saint François d'Assise eɖoe eɖokui dzi be yeadze agbagba akpe ɖe ame tsitsi amemanɔsitɔwo ŋu hena wo ɖeɖe do le agbe fu me. Sœur Aurélie d'Almeida, Saint François d'Assise ha ƒe tatɔ, eɖe nu me ku ɖe woƒe lɔlɔ̃nu nuwɔwɔ ha ŋu. Mi le gblɔ amegãxowo be nya, papawo, mamawo, koe mía kpata mi le zɔn azɔlia le yia. Eva ɖo afiɖea mi ŋgba va kpɔ na woe o. Ke mi ŋgba va kpɔ na woea ye susua va va be o ame ya no ŋgba le kpɔe o ado afɔ nɛ. Le afɔ dodoa me sɔ yi axomea ye mi va le kpɔ be enue ti kɔ nɛ, edɔ ye be dze. Ma gba te ŋu wɔ tukaɖa kowo ye mi wɔna sãa o. Fifia ke be ti teƒe ɖeka ɖe leke aƒea me le nɛ ɖo o. Ŋutete ɖe le sia, dzikpɔkpɔ le suea. Eŋua ye mi va yi ɖe kpɔ kaka be ame aɖewo lea, wotsi aƒea mea, dzikpɔkpɔ mu sugbɔ o. Kafla nu ke ŋutɔ tsã be la ɖu le ŋkekea me tsã mu le o, eɖe fu. Vɔa eŋua ye mi kpɔ enuɖe le wo la wɔ na ame yawo. Vɔa amesiame ne va ne mia wɔe loo. Sœur Aurélie d'Almeida, Saint François d'Assise ha kplɔla ƒe numeɖeɖe. KFW ƒe pad ɖoɖoa ewɔ gododo aɖe kple dumeviwo, asimenyɔnuwo, Tsevie dua dzikpɔƒea ƒe aɖaŋuɖeha, CCL me tɔwo, nyakakadɔwɔlawo kple hatsotsowo. Gododo sia si va eme ku ɖa ƒe ɣleti asiekɛa ƒe ŋkeke adea gbe le Mary takpexɔ me le Tsevia, ena mɔnukpɔkpɔ pad ɖoɖoa dzikpɔlawo be woaɖe enume na dukɔ ku ɖe ƒe eve mɔzɔzɔ kɔntawo ŋu. Aƒenɔ Gameti Yawa, pad ɖoɖoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka, eɖe nume ku ɖe gododoa ƒe taɖodzinu ŋu. Azɔli mi zɔn va yia, mi wɔ numekuku ame ene le Tsevia, ye mi be egbea mia kpɔ ɖa be nu kewoe mi wɔ nyuie ɖe mia miasɔ atu ho alo agblɔ na commune kpɔtɔewo le Togo dua me ma. Ke nyi be miawoe nyi edukɔ ke tɔ enua dzi le Togoa, mia kpɔ ɖa be nu ke nyi nu nyuie miasɔ afiɔ dukɔ kpɔtɔewo ma. Mía kekeŋ ewɔ numekukua ɖo du, amesiame kpɔe be ɖoƒe ku nu ke be wɔ le emea. Ame ɖewoa, woawoe ŋlɔ enumekuku be nyabiaseawo, ame ɖewoa, woawoe ɖo eŋuti, ame ɖewoa, woawoe ƒo nu na du, dukɔwo ɖe gɔme, eɖu enu gɔme nɔ. Ye ŋuti ye míva be míakpɔ ɖa be ɖe le azɔli ke mízɔa ɖe, mízɔe nyuie ɖea? Kadedea ɖe, leke míagbɔ be agbate se ŋu be ne dukɔmeviwo ne woabe ɖo ŋuti ku woabe aɖaŋu ɖeɖewo ne te va ɖo kɔmina gbɔ woasɔ do dɔwɔwɔ me ma, eye be nue míbe míava awɔ egbea. Aƒenɔ Gameti de akpe na Tsevie dukɔa wɔ yɔyɔ na wo ɖe nudede nyanutsotso siwo agava me. Akpe kpo ŋuti na be manɔ do na Tsevie dua. Egɔme nyi be le nyateƒe me le numekukua me nea mea, wodo alɔ eme, woɖe woabe susuwo ɖe go eye medi be made akpe na wo vɔ magawɔ yɔyɔ na wo be le ɣeyiɣi yiwo gbɔna mea, numekukuwo gadza vava ku ɖe Tsevie be ŋkɔgbedenyawo ŋuti. Míɖe kuku na wo be woaga de nu kple ŋku eme na mí sugbɔ ne woaɖe woabe kuxiwo, xaxawo kple susuwo ɖe go be ne conseil kple commune keke ne se do edɔwɔwɔ me ne Tsevia ƒe ŋkɔgbedede. Aƒenɔ Gameti Yawa pa ɖoɖoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Loglo Bruno, Tsevie dua dzi kpɔla, ye hã eƒo nu te gbe ɖe gododoa ƒe taɖodzinua ŋu eye wòka ɖe edzi na dukɔa ɖe asi xɔa ƒe tutu ŋu. Egbea míewɔ susu be míanɔ anyi dzama be kadodoa programme d'appui à la décentralisation. Dɔ yi ke míewɔ tso ƒe 2025 me va ɖo gbea, aƒo nu ƒo tso woa keke ŋuti akpɔ ɖa be ekae nyo, ekae menyo o. Ne míagatrɔ eyi womenyo oa, míawɔ susu ɖe eŋuti ye nye gbe be anyinɔnɔa. Míwo kpata mínyɛe be tso ga yi me ke ye míaƒe tatɔwo wode asi agbalẽ me kpakple Dzama dukɔa, akpa evee le wo ma si. Akpa gbãtɔe nye GIZ Prodeg yi ke akpɔ enu technique, nuŋeŋle, nufiafia me afia mi ale yi decentralisation, ale yi miawɔ dɔ kple miabe mairia woafia mi. Eveliae nye be ye nye KFW yi ke ate ŋu ava tu miabe asi station a míeyɔna be gare routière kpakple abattoir afi yi wowuna lã ɖo kpakple teƒe wuwlui ɖoa yi me ye programme d'appui à la décentralisation to le. Donc míakpɔ ɖa be ne mído le réunion aleke míate ŋu awɔ ne míabe asi gã yeyea be tutu. Eye medi be maɖo ŋku edzi sia be anɔ kɔsiɖa vetɔ̃ eya míewɔ bɔbɔ ɖe le Lome eye ke ne dzro Mawua eƒe yi ke gbɔnɔa míabe asi yeyea míabe Dzama yevuawo wole atui elabe ega yi ke ye míabe Togo dua la na wonɛ vɔ. Ega yi ke ye mairie Tsevietɔa tsã la na enɛ vɔ. Donc mi wɔ numɔ keke vɔa ehiã be woatu asia ne mi. Aƒetɔ Loglo Bruno Tsevie dua dzi kpɔla ƒe enumeɖeɖewo. Mɔɖeɖe ɖe evi me enye wɔna aɖe si CVS de tome na dukɔwo le Tsevie kple Ziɔ nutoa me hena kpekpe ɖe ƒomewo kple sɔhɛwo ŋu be woagbe nu le fumadzrofɔfɔ gbɔ. Le Aƒetɔvi Afɔleho Christ numeɖela ku ɖe mɔɖeɖe ɖe vi me ŋu le CVS ƒe hatsotsoa mea ƒe numeɖeɖe nu la, ele ne sɔhɛwo be woanya enu le mɔɖeɖe le vi me ŋu hena woƒe ŋgɔgbedede eye wohiã dzilawo hã ƒe asidede eme. Mía sɔhɛwo, ɖekakpui kple ɖetugbuiwo, mínya nya nu tso mɔɖeɖe ɖe vi me be wɔna mɔ ŋuti kple susu be míabe tsɔme alo nu yi dim míle bena míava nyi le tsɔmea wòanyo na mí. Donc mekpɔ be ne mɔɖeɖe vi me wogblɔ be mitodo li gbogbogbogbo ne mía ŋutɔ mímedi be ŋɖe neva tu mí alo míva gblẽ le ŋkɔ oa, ele anyɔ be mía jeunes míaɖe mɔ alo míanya ale yi míazɔ míava azɔli le gbɔdɔdɔ wɔnawo me kple susu be míŋgbatsɔ fu alo míafɔ fu va na mía dzilawo. Dzilawoe dzo la fia mí enu gbogbotɔ tso gbɔdɔdɔ be wɔna alo mɔɖeɖe vi me be numɔ ŋuti elabe ne si nyɔnuvi be kote fia ne tsi gbɔna enɔa dzo la ane anya be ŋka be ne ya va tsia le ya va nɔ pase ɖe alo le va nɔ ɖo asi anyi. Donc ema mea eviwo la be ŋutsuviwo la yɔ alo la wɔ leke anɔ ta la fia be a be leke la wɔ meganyi be gbɔdɔdɔ be nɔnɔ alo míabe ŋutsunuwo alo nyɔnunuwo be nuwo la nyi ŋɖe mi mate nɔ aka seŋ tso ŋuti le ƒomea me o elabe ema me nenea ne mi mete le ka seŋ tso ŋuti le ƒomea me oa ne mi va do go xexea me va fiɔ mi nua ye míatsɔ gbɔ va aƒe me. Womefiana mí le wɔna gbɔdɔdɔ le aƒe me o. Míanɔ ku míatɔ megblɔnɛ na mí vɔa eviwo la tsɔ fu va aƒe me nɔ alo eviwo la do fu na ame ɖe ƒe vi woakɔ va aƒe me nɔ. Donc ɖe wòanyɔ be le mía dzilawo kotia nuƒoƒoƒo ne wòanɔ dzila kple sɔhɛa dome. Afɔleho Christ numeɖela le JVS ƒe enumeɖeɖewo. Míaƒe hadɔwɔlawo te ɖe dumevi aɖewo ŋu eye woɖe woƒe nukpɔsusuwo ɖe go ku ɖe mɔɖeɖe ɖe vi me nyawo ŋu. Mɔɖeɖe ɖe vi ma enyo. Ne mi dzi vi ɖo ɣeyiɣi ɖe kpɔa, miatɔ te alé be ne ɖeviawo. Ɖeviawo ayi suku, akpɔ wo me dɔ awɔ, ede ame dzi wu. Adzi kekeake ma sugbɔ wua, mede ame dzi o. Fifia ŋkume ʋu va. Gaƒo ɖe lia miaɖe mɔ le vi me. Fiẽŋfiẽŋua ɖe, Mawue denɛ ame me, Mawu kee gba ɖenɛ ɖa. Sɔhɛwo ɖo la di Mawu ƒe ŋkume be, Papa, medi be madze nuwò la, manye ame yi ke dze nɔ wò la. Eye Mawu sɔgbe la wɔe. Mawu sɔgbe la wɔe ne sɔhɛ ma wòanɛ kakakaka akpɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu aɖe srɔ̃ le Kristo me kpɔa, eɖee le Mawu ƒe ɖoɖoa ŋu ye. Nya ŋkpɔe bena abuidodoa ma hlẽ nyuie va na ame be agbe me, boŋ ele gblẽ dome na mía nyɔnuwoe. Le akpanye dzia, nya ŋkpɔ bena ne enyi be wònyi nyɔnu alo wònyi ɖetugbia, womeɖo la be la vɛ wɔ ŋsu be nya o. Sukuluviwo nya ale be na sukuluwo na yi nyuie ɖe. Ne nye nu wòsana, ale be na nusasa o tsɔ la va zu nuɖe esɔ me. Ne wòsɔ ŋsu be nya da ɖea, gake me ye wòla va yi ŋkɔ le nuɖe me o. Enu ke yevowo sɔ va be yewo le do na mía, ele koze dɔléle na mí. Míabe viwo ya, ŋdzi vi kpɔ o, wole asi te be yewo va yi do abu. Nya ŋkpɔ bena sigbe amea la nyi sɔhɛ, enyi sukuluvi alo nyi dɔkplavi la vɛ nɔ do abui ku susu bena yeate wu ebe dɔ nua. Ne amea nyi sɔhɛ alo kem le subɔ Mawu wa, Ela te zã nene be agbe la va do nene be abui. Vɔa ne nyi be Mawu vɔvɔ̃ le emea, ye be xɔ Yesua, ela kpe ɖe eŋuti bena magba te va do nene be abui. Mawu meɖe mɔ na mí o. Dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go. Amewo tia woƒe asinudɔwo vovovo eye le míaƒe dukɔwo me egbea, ame geɖewo nye emɔkulawo le susu vovovowo ta. Ame aɖewo ɖe dɔmakpɔwɔ ta, ame aɖewo abe woƒe dɔwɔɖui ene eye ame aɖewo hã abe ɣeyiɣi me dɔwɔɖui ene. Míaƒe hadɔwɔlawo te ɖe wo dometɔ aɖewo ŋu eye woɖe nu me ku ɖe susu si ta wotia emɔkuku dɔa ɖo. Zemidza dɔa nyo nyui ɖe be ne me sukuwo kple dɔwa dze la wòya sɔ ɖu nu enyo ke le afifi. Mía ha ɖowa mi te mi le be ne sɔ wɔna mía me kuxeawo mi kpɔna nu tso na me. Ne wotɔ lé ŋku ɖe ga ŋuti koa ela nyo nɔ le ŋgɔgbe. Mi wɔna takpekpe ɖewo kple su be mía kpe ɖe mía nɔnɔe ŋuti. Ne nu dzɔ ɖe nɔvi dzia wòle akpe ɖe ŋuti. Ne dzɔ ɖe dzi woa akpe ɖe ŋuti o. Ne mi zɔ mɔ ma anɔ ŋudzɔ be afɔku ɖeke madzɔ ɖe edzi o. Vevietɔ la Mawu la kpe ɖe ŋuti keke ne wòtrɔ fiasi me ko yeava do ɖe aƒe me. Wòle akpɔ be wò yeayi kabakaba yeagbɔ blabla edena afɔku mía ŋuti. Zemidza ya dɔ ɖe ma wɔe na mi le ku zemidza ko le dzi dɔ be dɔ ke mi kpla ne mia te va wɔe. Wa ke dɔ ɖe ke mele mi kpɔ le fi dze wa na mi le wɔe kɔ le ɖu mi nuwo keŋ gbɔ. Problem ke mi do ango le mɔ dzi ya nye bena moko mi kɔkɔ na ewo me be ɖena tamu susu nyui le mia ŋuti o. Ame ɖe la te ƒle mɔ nɔ wo la ye le wo le mɔ dzi aƒo woaxɔ mɔ le asi woadzo. Grave atɔ ayi gba le nya accident. Zemidza tɔ meɖo permis o. Gouvernement ne dzi ne dze agbana na dzi adzɔ ɖe va adzɔa me na xɔ mi tsɔ mia nɔ wɔ dɔ le adzɔa me ne mia ɖe asi kpɔ zemidza kuku. Ke ŋuti mi le wɔ vacances dɔ ɖoa, eye tɔwò kudo nɔwòwo alɔ mele wo si oa, akpe ɖe ŋuti oa, wò tsã ne edɔ viɖe, exemple, eya ŋkɔ mɔ ya fia le wɔ dɔa, ma ya kpe ɖe ƒonye me ŋuti ne ne be rentrée ɖoa, ŋte ma se asɔ ga aƒle sukulu nɔwo ŋuti ta mele wɔ vacances dɔ ya. Togbɔ be ese kple ɖoɖo kplɔ mɔkuku hã la, mɔkula aɖewo mewɔa ɖe ese siawo dzi o eye wo dometɔ aɖewo kɔa ame etɔ̃, ene, atɔ̃ gɔ̃ hã ɖe ame si dzi wole be woakɔ ame ɖeka ko ɖo. Wo dometɔ aɖewo ɖe nu me gblɔ be. Gɔmesese le esi ne mi ɖeke ne mi kɔ ame miame kɔƒe me ɖekea miame retour ne mi kpɔ amea nu ame ti me tɔa mi nya be mɔ dena le kɔƒea me funu sugbɔ donc obligé ɖo akɔkɔ ame ti me tɔa koe esɔ va kpɔ be miame du me dua mea mi te kɔ na ame ti me tɔ si ame ti me ve nene ɖeka ɖeka eve ɖeka eve ɖeka donc kpɔ be leke mo va ɖo na besoin le mɔ le kɔƒe mea gake de cela que mi kɔkɔ na ame ti me etɔ̃ alo ame ti me ve sɔ kɔ sɔ gbɔna va na dua me. Eso distance be nya gbɔ. Par exemple fifi dze ne mi yina afi ɖe par exemple 300 ne mi kɔ ame ame evea mi ŋgba te xɔ 300 300 le wa si o. Ne mi kɔ kɔ ame evea mi ɖiɖi na tarifa. Eve gɔa adɔe mi le di be mia wɔ ke mi kpɔe nenea a ŋtsa ma ma wɔe ne ŋtsa ba dɔn dzinye viɖe. Risque le eme. Au fait mu nyo wo le gblɔe na ye vɔa mi mle si o ye. Ega koe le pousser mi mi le wɔ nuwo kpata. Ŋgɔɖo mea mi xɔna tsi mía kɔkɔ ame ɖeka yi afi ɖe 200 vɔ woagblɔ be 100 francs le esi vɔ wonye ame eve le funu míate ŋu kɔkɔ wo ɖeka ɖeka fɔ ɖeka fɔ fa woɖo nya kuku na mi kɔkɔ na 155 na fi ko yina ne mi kɔkɔ ame ɖeka 100 francs fuma mía ɖu fɛnta mi duna ble ame eve 200 200 200 asɔ fuma gamea edona me dzi vi ɖe ŋgɔɖo mea sɔdza gblɔ na mi vɔ míatsɔ mi sina to mi wone ɖo ami ŋuti ta mi wɔ nenema ɖo lo. Hena kpekpe ɖe mɔkulawo ŋu be woaɖe zɔ le woƒe mɔkukudɔwo mea, Dosi, dudɔwɔƒe si kpɔa asinudɔwɔlawo ƒe nyawo gbɔ de ɖoɖo vovovowo tome na wo. Aƒetɔ Atsɔ Kɔku, Dosi dɔwɔƒea ƒe akametiwo dometɔ ɖeka le Tsevie, ɖe nu me. Kpekpeɖeŋu ye Dozi le wɔ na emɔkulawoa, gbãtɔa eyi na dɔléle nenye be èlé dɔ ye mekpɔ ŋutete ate yi kɔdzi oa, nenye be miva dozia, minye mɔkulawoa, dozia na bena woa souscrire mi alo aŋlɔ miaƒe ŋkɔ ɖe assurance ɖe ye ate ŋu atsɔ miaƒe dɔléle ƒe nyawo ɖe tame abe le kpɔɖeŋu ɖeke wɔnɛ le na dɔwɔlawo egbea kpakple yi na ma. Nenem susu ye le dozi ƒe tame bena ne wòate ŋu ana be Ame yiwo kuna mɔa, woate ŋu kpɔ gome le dɔléle ƒe nyawo me. Eye nenye be wogale yiyim hã ye kafla afɔku ɖe va dzɔ ɖe wo dzia, woate ŋu akpɔ gome le dɔyɔyɔ ƒe nyawo me. Ye nye taɖodzinu gbãtɔ ye le dosisi. Ehiã be emɔkulawo ŋutɔ woade asi eme hafi ye míate ŋu ayi ŋgɔ. Le ema mea, wotɔnɛ be nenema be yewomate ŋu awɔe eye wònye be yewole mɔa ku, yewonye Wekempetɔwo, yewonye Baidetɔwo, yewonye Speyaxɔlawoa, mate ŋu ade yewo dzi o. Eya ta do si nekpe ɖe yewo ŋuti ne yewoate ŋu ayi ŋgɔ. Ema va va be kpekpeɖeŋu ye bia mi lea, do si kple gɔvimɛnti ƒe ɖekawɔwɔ va na be woƒle mɔ da ɖi na emɔkulawo eye nenye be miva woawɔe na mi eye mianɔ nu ɖe dzɔ hena kɔdzi alo dɔléle. me nyawo gbɔkpɔkpɔ ƒe nyawo ŋuti. Atsɔ kɔku dosidɔwɔƒea ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe. Numeɖeɖe siawo dzie míase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo na mi ade akpe na mi ɖe míaƒe todzinɔnɔ ta. Charlotte Onfire nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea eye ameɖivlo Sylvain ye gblɔ wo na mi. Míaɖo ŋku nyatakakawo. KFW ƒe paɖiɖoɖoa wɔ akɔntaɖeɖe ɖe gogododo aɖe kple Tsevie dukɔa ku ɖe asiagbe. Ƒe ɣleti asiekea ƒe ŋkeke atɔ̃a enyea charité alo lɔlɔ̃nunuwɔwɔ ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Nu ka ta mɔkula aɖewo mewɔa ɖe emɔzɔsewo dzi o? Wo dometɔ aɖewo ɖe nu me. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me. Miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi na míaƒe wɔnawo dziyiyi.